Margarita. Margarita, está linda la mar y el viento lleva esencia sutil de azar. Yo siento en el alma una alondra cantar tu acento, Margarita. Te voy a contar un cuento. Este era un rey que tenía un palacio de diamantes, un kiosco de malaquitas y un gran manto de tisú y una gentil princesita tan bonita, Margarita, tan bonita como tú. Una tarde la princesa vio una estrella aparecer. La princesa era traviesa y la quiso ir a coger. La quería para hacerla decorar, un prendedor con un verso y una perla, una pluma y una flor. Las princesas primorosas se parecen mucho a ti. Cortan lirios, cortan rosas, cortan astros, son así. Pues se fue la niña bella bajo el cielo y sobre el mar a cortar la blanca estrella que la hacía suspirar, y se fue y siguió camino arriba por la luna y más allá. Mas lo malo es que ella iba sin permiso de papá. Cuando estuvo ya de vuelta de los parques del Señor, se miraba toda envuelta en un dulce resplandor. ¿Qué te has hecho? Te he buscado y no te hallé. ¿Y qué tienes en el pecho que encendido se te ve? Fui a cortar la estrella mía a la azul inmensidad. ¿No te he dicho que el azul no hay que tocar? ¡Qué locura, qué capricho! El Señor se va a enojar. No hubo intento, yo me fui no sé por qué, por las olas y en el viento fui a la estrella y la corté. Un castigo es detener, vuelve al cielo y lo robado vas ahora a devolver. La princesa se entristece por su dulce flor de luz, cuando entonces aparece sonriendo el buen Jesús. En mis campiñas esa rosa le ofrecí, son las flores de las niñas que al soñar piensan en mí. Viste el rey ropas brillantes y luego hace desfilar 400 elefantes a la orilla de la mar. La princesa está bella, pues ya tiene el prendedor, en que luce con la estrella, verso, perla, pluma y flor. Margarita, está linda la mar y el viento, lleva esencia sutil de azar. Tu aliento, ya que lejos de mí vas a estar, guarda, niña, un gentil pensamiento, al que un día te quiso contar un cuento. Eso. ¡Felicidades! ¡Felicidades!